Kapuk kama parminggo ta diarianon. Marede mahita sian bukwede nomor 24 ayat sada tabau 4 Rodi ayat 5. Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Sa itong do mamirengi matak putu Jehovah, ay iba na do mangenet patu siyan jorkong. Sa idokpak kon maahu jala asiro hamdiahu, ay pujung jala dangol doahu. Hodo ale Jehovah di halunguton rohakku. Ale debatakku, marhapo santu hodo aho, sayunang paila aho. Haleluya. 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 Martanyang mahita. Ale amanami na di banua gijang para sirohan na sumurong di sude jolma. Dang diolani ho anak muna sa saday, dilehokodo iba na humokop hami, mamorsad dosa nami sahat tuhaw na pinarsilangi. Sa ipato gumarohan nami, asa unang ganggu rohan nami makaporsiyay hasesaan ni dosa nami, asa unang madele hami ala ni dosa nami, alay asa posituturo hanami diasi ni roham na gudangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Marede mahita siyan bukwede nomor 254 ayat sada tabba ayat 4.
Sikap ni patik di minggu sadarion na ditotopon siang panurirang Hesekiel bindu 30 ayat 10 sada. Hujahama dihita. Dogma tunasida. Songositong na manguluahunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatean ni halak parjahati. So ikon mida hamulak ni parjahati tumadikod dalan na inyan. Asa mangulu ibana. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debataha. Tuadopan ni debata laho mangulahon patitnay. Ale Tuhan debata sa ipargugui mahami mangulahon ng ubat patitni. Amen. Marede mahita siyan bukwede nomor 620 sada ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugunaso hatudusan jala ama para siroha. Dang lomoro hammi dahamatean ni bardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalan na asamangolu ibana. Ido di pangido roham. Alani i ubahe di pangido hami. Say sudati ma toru-torum asa unang mangonay be tuhami. Say sesa sudedo sa nami. Asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Say pargugoy mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Sungunod do hata ni Jehovah. Unak ko madiar ayahudo siluluhok ko. Nung apola huju goar mo, ahu na punaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji tu hatta maredihita siyan bukwede nomor 417 ayat sada dohot ayat 2. Amen.
Tangiho kamuma hatani debata turpuk epistel diari minggu na dienet sian panurirang Jesaya pidu 55 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama mar sikat sore. Panurirang Jesaya pidu 55 ayat sada. O sude hamu akkana mauwas Roma hamu tuaikon. Jala hamu akkana somar hepen, Roma hamu manuhor, mamonggoli dohot mangatong. Say Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unak pola marhepen, manang marpanuhor. Tarehok kamuma pinggol muna jala Roma hamu tuahu. Tangihon hamuma asa mangulu tod di munay. Jadi bahenok kumatu hamu padan saleleng-leleng na. Ima padan parasian na sitongi tu si Daud na sotu pamuba. Ida ma, itinali kakauso ibanang reho. Kaya patuloy ko pati ko kapag. Ida ma, bangso naso tinadamhian iko joon mudo, jala bangso naso tumadaho Roma na hopiho ala ni Jehovah de batam, dohot ala ni na badia ni Israel ay nunga marmuliaho di bahe. Saya lui hamuma Jehovah, santa kahon bepeju pamana. Jo hamuma ibana, sanjolok bepeju. Say ditarikon halak parjahatima dalanna, jala jolma pargiduki akka sakapna, say mulak maibana tu Jehovah, asa marpangulahi rohana mida ibana, dohot tu debatatta, ay buas do rohana manelesei. Ay dada pikiranku pikiranmu naik, jala dada pikiranmu kadaraku nina Jehovah. Ay songot tibo niya kalangit siyan tanoon, songonido tumibo akka dalaku siya dalam munay, jala akka pikiraku siyan pikiran munay. Ido sahat na, martuado akka natumangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amen. Marede mahita siyan bukwede nomor 435 ayat sada dohot ayat 2. Sa
tahatidak kon maha porsiaw tay, songon na hinatidak kon ni dongata saha porsiaw di sadok portidion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogonaso atudosan na tumampalangin tohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubungan di si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, adorang sumabuhan. Ido tuhata na tumahon na berbi, di panghuman di Silatus, na madatarpaja no iba na dihaw pinursilang, na tuwa-tuwa no atulong di tanong, na ulang manguno di ari patuluhon, na manayip to sugo, na undul siya mo ni debata Jehovah, amanay pagbubunaso katulosan di sima iba na pay mamulang sumututan noon, mangumumi halak na mamulong noon na mate. Au porsea dito di Porbadia, jala alok sada huria na badia, huria hatopan niya Kristen agka na badia, dohot niya sa saan ni dosa, dohot ihatay naman do, mulak mangululusok daging ni halak na umate, dohot ihanguluan na sorasuda. Amen. Parhalado hakabe serpong parsahatot. Selamat hari Minggu. Jala selamat mandal khoti par mingguan di bagas joro. Dohot nampak tupahon par mingguan di bagas ta danuk marsada-sada. Lau suhut ma pasautan nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun hari hatu tubuh. Dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jala dipasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Tikting Minggu 23 Maret 2025. Parjolo guar ni Minggu. Sadarion Minggu 23 Maret 2025 masuk mahita Minggu okuli. Okuli lapatana saitok tongdo mangaranapi mataku dopak Jehovah. Pasal men 25 ayat 15a. Paduawan patukoran pelayan pajamita kabisara sepesong terpong. Di hari Minggu 30 Maret patu paun ni huriat tado pertukaran pelayanan perjamita di HKBP Seresa Serpong. Jara disudia kebaktian Minggu pukul ono walu 10 sada do 10 pitu waktu Indonesia bagian Barat patu paun ma dua hali pangpungu pelian Minggu. Peliana parjolo amplop biru tuhuria dohot pusat. Jala pelian nampa duahon amplop ungu lau mangurupi kas Resa Serpong. Patoluon panghobasion partanian wik. Patopani huriata do partanian wik masuk pukul 20 waktu Indonesia bagian Barat. Hari Rabu 20 Maret 2025 wik Betani. Tuan rumah keluarga Raja Manikis Huta Barat Inang Risto de Bataraja. Keluarga Nyonya Flora Huta Barat Buru Marbun. Keluarga Benjamin Sarat Cibarani Inang Rahayu Huta Barat. Wik Efrata. Tuan rumah keluarga Alex Sugara Sinaga Inang Esther Ria Simajuntak. Keluarga Nelman Nenggolan Inang Tiorin Rajaguku. Wik Judea keluarga Jenderal Mangata Siagian Inang Lasmia Ida Mariani Manalu. Hari Kamis tanggal 27 Maret Wik Galilea tuan rumah keluarga Ricardo Palito Sianturi Inang Rosa Rani Kristina Octaviera Saragi Garingging. Wik Kanaan keluarga Sabar Manik Inang Mesti Simamora. Paupaton doa subuh Patopan di Huriata ma ibadah doa subuh di hari 20 Sia Maret 2025 pukul 5 waktu Indonesia bagian Barat. Madingaran di gereja HKBP Serpong. Nagabe hasuhuton di dua subuhon ima Wik Betel, Wik Betani, Wik Bethlehem. Ibadah dua subuh di uluhon pendeta Rahmat Simanung Kalit. Palimaon Pandidia Nabadia. Nah yang dipatupa Pandidia Nabadia tudak nanak di hari Minggu 6 April 2025 di Parmingguan pukul walu waktu Indonesia bagian Barat.
tu akan atoras nanai mambuan ianak konasida tu padidio nabadia boi ma pabuan tu sintua ni wik nabe lau pasuraton aka ianak konna aka syarat pandidio nabadia boi ma dijaha ditikting naung disagion mahite wea brukwik. Pendaftaran ditutup di hari Kamis 3 April 2025. Jala konseling pandidio nabadia dipatuka di hari Sabtu 5 April 2025 pukul 10 sada waktu Indonesia bagian Barat marninganan di gereja AKBP Serpong. Songonima suara ditikting sadarion atorangan na umapit taringot tu aka barita tikting dohot tikting pahetengon boy mataida ditikting naung disagion diwea ganukwik moliat. Tapi kema kor ama zetu.
Marede mahita sian buku ede nomor 484 ayat sada dohot ayat 2. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti akatiate dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turpuk jamita di minggu okudi sadarion, di mana tersurat di Evangelium ni si Lukas bidu 10 tolu ayat sada sahat rodi ayat 5 songonon ma didok hatani debata. Adong ma naro ujui pabawa huntui bana taringot tuaka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tuna pinelehon nasida. Jadi ninna Yesus ma mangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibak kon saluhut halak Galilea ala songoni yahap nasida udok madihamu dan anggo somuba rohamuna lau songoni do hamu magumuse manang na diripuhamu anggo na 10 halak namate ditinggang palas-palas na disiluam parsalaan sian sude pangisini huta Jerusalem udok ma dihamu datu anggo somu barohamuna lau songoni dohamu mago muse ido yanggo sahabna. Amo akadongan na inaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Boydo songon na lungur rohata jala prihatin
molo taida jalata begi akana masa di piga duat tardumobi aka bencana di partikian na parpudion isarani na di Bekasi ala to puro dani gabi banjir ola sampai 3 ibu jala godak kalak nagari mengungsi hinorhon ni songoninang dina masa gempa di Pahai dohot termasuk na banjir di Parapat na sodung ya gabe masa meragam bonang respon tanggapan ni deba halak taringot tuaka namasai bahkan meragam bo nang sikap ni halak marnida akan namasa na debara olodo dang na laus gabe patu papangurupion alai songon naya ni ida lalak bo paida akan namasai mafoto mapidio bahkan gabe konten do akan namasai olodo sipata nganeng mau jolmai binan ni bajiri badang na ditolong na bajiri bereng ma guys nabal gaye bajiron bereng ma nganeng mau pon lok mau inna makan asaboy di ida nah na de banari gabe tubuh do madok apalagi molo tunjuk rohana atuani me alani dosa na dotongin na kan holan viral bajirna di Parapat apalagi baru-baru dope di Patupa HKBP Lubajulu pertangyangan songon dalan melestarikan lingkungan dan yuduhon ni opuye porus Dr. Victor Tinabunan itor maruduk masa bajiri di Parapat upabawa matinata bereng jadi ngirini bajiri olo tong olo biasa me ala niya kadusana dui nama saya manormang gau na tong gido ho tawar apa sa ija buga biasa minna na gudang gau sia lakin na kan murah-murah do kita manginan gabe holam masak kecelakaan malapetaka hidup tungtuan ini ala ni dosa ni apalagi molo sogoro amang ida sasaha lagi nah konsep si songono memang sian na jolo pengadong di Bibelta di Johannes Bidusia di beritahu do adong sahalak nama pitung sian atutubuna rodo si sian ni Yesus madok guru nami ise do namar dosa ibana do manang natorasna ubahen nagabe tubuh ibana mapitu opini songonon do na murah-murah madabu tu na banguhumi jala taida manginang alus ni Yesus di bagasan turpuhon hal nasarupa ropa bawahon namasa taringot tu halak Galilea na diduruson soldadu na sinuruni Cilatus jaladada holan mate alai dohot mudar nasida saor tuaka na pinilihon nasida di bagas joroi nah opini songon nataro nakin alani dosana dui ninna ido na ditotang Yesus dan apalah satu luk dohot pamikirion siaka si songoni amanginang molo tatibang memang dang boy para suada honota
dipakai debatado nang alam natinopanay patuduhon wasona laho manghumi jolma pardosa na soolo mulak manalikod dalanna. Tayong do di bibelta dinamasa ait nasuman. Kanino? Ala soolo be marhamu baun di parode batama udah no 40 hari o 40 warning. Gabe sudah ni sudana. Songoni dinamasa tu Sodom do Gomora. Molo adong 50 halak dangadong 40 halak dangadong 30 halak dangadong 10 halak dangadong 5 halak dangadong ujungnya di parode batama rimas na marhite barerang api pasudah huta Sodom Gomora. Uriana hina holongan ado nanaing dohodon ni tuata Yesus marhite iti turpuhong. Jauh-jauh do asa gabe marhamu baun niroha jolmai. Molo tatibang-tibang unang gabe murah-murah mangumi ale justru didopo bema rohana koreksi bema dirina asa molo halak namaol marhamu baun ni roha ido naikon hona ni debata. Jala takas do tabege nakin marhite patik naung jinahon ni inang situa para geda nakin di Hesekiel 33 ayat 10 sadai songon sitong namangolu au dang lomoro haku mida hamatian ni para jahati alai mulak maibana tumarikod dalanna asa mangolu. Namasa di bagasan turpuhon ditihai natorok dinamasai di bagas joroi jala di partudoso Yesus donang muse marhite namate 10 halak na tininggang ni palas-palas di hutan Siluam. Ala ni dosana do, ala unggodang godosana sida si anak kanahasing, datum itu harus ni Yesus. Alai boydo lapatani, monotung pemasa, sotung songod dalam nire matadui, mamicak kita, mamicang nasida, asa marhamu bau nero. Kuriana hina holongan ni Yesus Kristus. Jauh-jauh hamu baun ni roha. Idon waing situhu ni turpukta. Situhu ni hatan debata di bagasan nguduta. Jala au surah tapabagas muse. Sian analitikal bahasa. Hata hamu baun ni roha. Bertobat. 2 hari diodolhon di bagasan turpuhon di ayat toru dohot di ayat 5. Alai berbeda do pangodolhononna berbeda do tekanan ni na 2 hata padohan marhamu baun ni roha dohot na bertobaton. Molo di ayat tolu hata hamu baun ni roha idok doi mamake hata metanokte ima siang hata metanoia namar lapatan marhamu baun ni roha na terus menerus dilakukan siganupai bahwa dalam hal melakukan pertobatan manusia harus melakukannya setiap hari. Kenapa? Karena hampir setiap hari kita melakukan kesalahan dan dosa. Banyak kelemahan, banyak kekurangan, banyak hal yang harus kita baharui di dalam hidup kita. Opartu hatan detai nang pat nang mata luhu nado marsala. Sipata olodo naso sinenge
ngaja alai gabe makorhon dosa. Olo do so niatusan alai gabe makorhon pardosaon do pak na asing to. Tarlumobi ma didaragam ela-ela godaan yang membuat kita sering jatuh ke dalam dosa. Itu si pangatai dok halak kan, wong enak kok dilarang ini kan. Alani ido ikon mampu dohita marhamu baon niroha. Nah paduaon di ayat 5 hata hamu baon niroha manang bertobat memakai hata metak nok SST. Nama lapatan hamu baun nirohai holat di patupa sahali salele ngoluna manang ex hava ima nataulahon uju tardidi kita pabuwa ngoluta nda di bagasan haholomokian di bagasan dosa uju tardidi kita gabe marhamu baun ma gabe marhamu luan nai baru ma marhite mudar ni Kristusi imana tajakon di bagasan padidion nabadia hola sahali dui salele mangolu ita dan boy ulak konoton ala hola sahali do Yesus mati asa hamu baun ni rohana si songoni itu naman jamin haluauta jala ikot toktong arga honota di tonga-tonga ini. Nah, nuai ngamanginang ahado nama bahen maul jolma marhamu baun niroha di mulut. Nah para jolo maul dohita dipersalahkan. Maul dohita dipersalahkan. Mau dituduh mardosa, mau dituduh salah, maul dohita. Dan olo mengaku. Nah baruahon godang go halak dan olo manada dirina bahkan out surape salah ibana berupaya do menutup-nutupi hasalaanna unang gede maila kan itu nah napatoluhon unang tardapot di hasalaat do dosana tihas do hahurangan ni halak ma di pabarbar di pabuah-buah pengalihan isu asa unang gabe mata ni halak tu ibana ujung-ujungnya dan adong bepanat dayo diri di ibana di hagalion doho di hakurangan dan adong bepanat dayo diri diaka dosana ape amanginang jauh-jauh hamu baun niroha ise donatuk marhamu baun niroha holang halak namanada dosa doho hakurangan orang yang mengenal dirinya bahwa dia bersalah, berdosa. Itu yang mampu merubah kekurangan itu menjadi lebih baik. Al-Suhari dan itada dirajumi ibana doi dan kekurangan dan dosa. Ujung ngadang marhamu baun niroha. Nah, abanginang adonggo hakurangan dosa muna. Aronggo songon nama udah mangulusi kiranan yang sahat suku udah mufi kira sebar dosa kan molo ngamal maul mangalusi sehirana memang itu bakona to molo hudo ano gudang sektor hirana songo dia makan itu tapi jujur be mahita na gudang kakurangan di minggu mado nakin hudo be nah sudah sadari si patah nganeng ngamar jami tapi au go peda terlambat kayak kok kamu mah hahurangan deh hahurangan alai molo dido anon songoni dido mana bahi indah kan ini
HP mau sampai naik ngoti dan mumai terus namai. Kan itu banyak kau jamangina. Jadi martua mahita mau ladok kalak paingotok kita. Asa marhamu baun niroha. So tung gebe tak pikir mau laong paingotok kita. Gebe suku niroha sampingi. Nah, raju memang holong. Laho pauliho diri. Laho manada diri. Laho manada haurangata. Itu. Sotung pola gebe sogoro hata juro hata. Sotung gebe tapuk kapar beren. Tuhalak nama micak kita. Oda persoalan nebulo nanti. Mola kalapai motok kita. Nah. Buhado ujung kan malah halak solo marhamu bau. Tabelek madi uduk di turpukta. Di Lukas 10 tolu ayat 6 sia. Di partudos tuhataido. Marhite upama adong masa halak. Napuna porlak anggo. Ngato lu tahu ni suan igana. Roma ibana madulo. Hirim rohana mar parbuen yang hau ara nasinuan nai. Isukum ma tu tukang porlahi. Ngwa inna bereng mata bereng menna. Di bereng madang mar parbuen. Atong tebamon dang mar parbuen na. Ro tukang porlako, tukang porlahon. Pai memaju tuan nani. Leo maju 1 tahun naik. Asa boy ni rawat. Di dok, otong bamolo tahun narodang marpar buibe taba matin. Artinya ini gambaran bahwa dalam kehidupan kita saat ini, kalau saudara-saudara hari ini, bapak ibu saudara-saudara hari ini mendengar firman Tuhan hari ini yang mau mengajak seruan bertobat, ingat mah, tiki parasia dosa sitonga, nani dehon ni Tuhan ini. Asa tapauba dirita. Asa marhai baruo kita. Marhamu baun niroha. Manadikon na urang ninggan. Manadikon dosata. Manadikon kahurangata. Asa jupangan hangulwa kita. Bahkan amanginan tanpa tasadari. Boydo songon nagabe magopo. Harorota di bagasan opason. Bahasa. So tu tak pikir molong ngarohi tatu gereja martangiak kita. Pitur tinggil si pareon ni debata ma pegetang kan. Hati-hati. Di buku ni panuliran Amos di dok magigi. Padau dang lomoro aku mabege edemuna mabege tangianguna peliamuna pe boloko kamu ini na. Bahasa ini menjadi kritikan bahwa banyak orang rajin ke gereja tapi hidupnya penuh dengan kebencian dan itu kritisan Nabi Amos. Dan lomorohani debata de mangida kapamuzion nasida ala di balik ni peribadahan ni bangsoi godak kalahi manindos akka nagale. Menindas saudara-saudaranya. Idaun bongak HP dangadong. Holong ni rohana sida. Jala ido nakit diturupuk epistalta. Di Yesaya 55. Lului hamu ma Jehovah bicat jonok do peidana. Di dalam bahasa Indonesia ketika Tuhan berkenan. Tiada Tuhan idang lomorohana mampigetang yang ya. Molo soolo marhamu baun niroha jolmai. Bayangkan bagaimana Tuhan mau mendengar doa kita kalau hidup kita penuh dengan kejahatan, penuh dengan dosa. Dang nalomorohana mabigi akatan yang tak edetaibe. Hidup banyak ini korang masih itu nakikan. Pajono tutuhani mengalui boh ini jauh. Nah, bodoh. Gabe somar lavatan dalului. Alani ido jojo marhamu baun nirohai. Ikut suan. Jangan merasa benar bahwa kita semua adalah orang yang berdosa di hadapan Tuhan. Marhagalio kita.
nang pepadita gudang buah galion na. Apalagi si tua somoni luas kan itu merdosa maragalion kita masing-masing alai unang holan nama dulu halak atong parjulu mancutai tadi gati rohat asaboi jopang dan yakinlah sa jago-jago mamang inang manabudi hon orang do dusam dang adong nabudi dia do panditumani subedi paltak dang adong. Ketika orang tidak mau berubah, menyembunyikan dosanya, menyembunyikan kekurangannya, ingok mah, holapai mati kita akhirnya. Dan jangan tunggu nanti atau besok berubah. Jangan tunggu nanti atau besok untuk bertobat. Kenapa? Karena kita tidak tahu. Holat wakana mo manguludo naboy mar hamu baun mengenung mati dangbe. Tusom madaman asas yuhumun aladang marhamu bau koinona. Ido. Dan orang-orang yang tidak mau bertobat akan kena hukum. Nah, nuai ngamanginang hamu bau nirohai dada kholan sebatas manadikon nahurang dengan ale termasuk mapar wehon nadenggan di tonga-tonga ni nguruna. Mari kita melakukan pertobatan secara massal, membaharui diri kita, membaharui hidup kita untuk melakukan yang terbaik yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Siapa yang tidak mau bertobat, ingat dia akan kena hukum. Amin. Martani yang maida. Mauliate male Tuhan di hatam nasun badiai. Na manogihon mangarahok kami asa marhamu baun niro pardosa nagdang do tutuhami ale Tuhan nagale nagok hahurangan unakolan mangide ida hahurangan ni hanga alai nai mujion nami manulik rohan nami ngonu nami unang gabe martabuni hami Tuhan manabunion sadu na hahurangan dosa nami gabe ido na pamaol hok kami laho marhamu baun niroha halak na soolo muba ido na gabe mako jauh-jauh di bagasan sadarion muba ma manang mako Tuhan urubi kami pature kami takasi rohalani asatu boy mapar buihon na dinggan manadikon na kurang di bagasan muluna mauliate madiho Tuhan tubuh kami lam solhot tu adupan asa hatam natoktong manugu kami di bagasan dalam hasib tongani pasu-pasu masa duh nakar was ni uliam dia kana marsahit Tuhan lehom mahai pasun du gogo terlumubi pakirimon songoni dia kana marsak kali homa namar gogihon do mangalihon semangat pasu-pasu kami Tuhan di ngulun kami atau toktung merdala di dalam roham di bagasan Tuhan Yesus Kristus dalam atang yang panghiduan kami. Amin. Guria itu hata tapapuma piliata laos uhuk mamarede hita siang buke di nomor 600 siap puluh pitu ayat sada dohot untuk Sayo Raja Lama
ngakon ma piliata. Alede bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadingkan. Dohot na saudi bahasa na maulitus. Kupasahata mi masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gebi uap na khusus di jolom. Paso may jala ramoti. Asa hopar hasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Uriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada kami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana mileo mi oni roni pangataku osalo roni salu Namin na di Banua Gijang say pinorobadi ya magawarmo. Sa Roma harajon, sa South Malomo ni Ruham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Leon matuhamis sa darion hanguluan siya bari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tukihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho dona mula araja mulak mahamu di bagan sabdani jalo hamu ma paso-paso sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midahu di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutod di munabi. Amin.
surga.